no hoibálla, hotá no hoibálla bóliyaré bicí maincé accíl, añí uggúa báiye añçiyé de diya. Te bái báiye buzí hoór né no buzí hoór né, yiáne kessú hoi no farir. Ó bái, nizor koumor hálot loi, duniyar hálot loi, Bormar hálot loi, Mogor hálot loi, toi duniyai hísabe loiyóre, bekkúne hálot buziyóre, alsaiye gana gaadde. Rit buzi git gaa hoóde, buijjó né? Tuñí hoódde alsaiye ebade Mondhúttu diyán fara, tinnán fara gabza goijjé. Accá, gorí félai do. Toi keén óibo de bái? Rohingya fucá dibo hoódde né? Hoóde tinnán fara gabza goillé ki óibo hoóde, Mondhú gura gabza gorá foribó. Há, Mondhú gabza goillé, hoóde Mondhú gabza goillé ki óibo hoóde, Búsongor gabza gorá foribó. Búsongor gabza goillé ki óibo hoóde, Rasidong gabza gorá foribó hoóde, kiyá gura Arkan gabza gorá foribó. Toi ena hoiyum de hoóde. Toi ena añára sáñt dim, ó bái. Toi ze tará óilde de, sobur no goríbo, tará zindigi sobur no goríbo de bái. Buijjó né bái? Foóila de to alsaiye de to faijja thiyar mocora loi, Mondhú Búsongor zedún faijja thiyar mocora loiyóre gañdhi maijjé de. Yá baade zetará maincór izzot gorá hoijjé, hoóde itará hoóde ki goilló hoóde, Abu Ammar Jununi hoóde, deccán maá dilo. Hoóde Kobi Amnan komicon hoóde, aiyóre hoóde, añárar hók diyóre hoóde, añárar thaim da dibo de, endilla gorí hoóde, ói edde thaim mazé hoóde, ar tolle hoóde, lorai gorí hoóde, deccán maá dilo. Añárar hókkan faito no dilo. Buijjó né bái? Yára to some hoóde, tar hoóde, añára alsaiye hoóde, tar lorai no goijjó. ICC court-or zetidin order no aiyé, zetidin silencia no aiyé, zetidin amin tum no goré, etidin tuáñra lorai no goijjó, hoiyóre fana goilló. Buijjó né? Toi ekkána, toi maincé zeto yíanolla, bekkúne yíanolla bori, 60 percent, 80 percent maincé ICC court-ottu añáráre fáisala gorí dibo, añára Arkanor mazé, añára thaim da loi, añára hóte bonule añára dekí faijjum, hoi bori acá gorí yára kemor mazé. Hotá no buzó? Yá Bormaye edde Moge suzuk tuar diyan kiyólla añára ditam? Añára yían no diya na. Añára edde no foribó, Mondhúre felaiyóre zaiboi. Mondhúyore felaiyóre zaiboi. Hóde ítara mari, ítara zagar, ítara gabza gorí, ICC court-or mazé ar motto ar misil udibar mazé hoi diba laibo. Yá keén óibo de? Te baade mari loi yá motto ducmon duwa. Borma loi de Mog loi mili maribó. E tuáñrattú hín samalibálla edún takot asé né? Ude horat maibálla, alsare fucá dibálla eddur befak ude niki? E thaim mazé ekko duwaye maribó. Baade añárar maze ki óibo hóde, Kobi Amnan hóde giyar hóde, hóde ICC court-ot bisar no faribá, otto tará hóde mari kabza goró, hono goittó óiye tará hóde. Añára hóde ziti no faillám. Gura koumoré bad dile hóde alsaiye hoiyóre Arkan fárai biya. Buijjó né bái? Gobza gorá hóde ettor boro jinis no. Gobza gorí yián sóñri raká foribó to. Hédun racen, hédun sásamana, hédun manúic. Iín kéla hotá niki? Mari ehón Mogoré lore, Mogóttu ehón táibar to. Lora giya forer añáráttu. Mogoré Bormaye mari kucú furo gana. Tará tará mariyóre kucú norom gana. Toi fice añárar gín maribó diri. Añárar maincé ekkán bahana di no fare mano. Hóde ICC court-e fása no mana, no era hóde, tará hóde lorai gorí Mondu gobza gela goijjé de hóde, tarai. Gobza gorí baade te Borma loi de Mog loi dunuwai de te flati maribó. Baade tuñí yáte mani zamare boite beya. Tuñí hore zaiba goi, ebbar ekko añí zaiba goi ya. Tuñí bosara dodde bai beya. Ekko añí zaiba goi, guru ottu de neli zaiba goi. Buijjó né? Abar kéla hotá niki? Añáráre hín thaim lage. Ehón duniya dui bák ói giyói. Añárar maincé aijjó Iuróp loi Amerika loi fisale boóri. Te ar motto ekkán bahana dibálla hóde, itarár zoriya hóde, foila motto iye Kobi Ananor mamela yián loi, ya hóde ICC court-or hóde ya, ziti no faillám de hóde itarár zoriya. Decán maá dilo tará. Buijjó né bái, ene kula. Toi zattú garit nái, zattú gariti nái, zattú giyan nái. Ítare tuñí buzáile hono kessú no faribá. Toi maittar hái tai aró mari buzóga na, aró sui aró kucú gorílok. Toi Bangladecór government bodillé, Bormar government asté asté bodili aiyér. Toi Karaiyór mazé zendilla gorí mari aiyér. Mogor ítara hái ki dibo, añárattú Mogot Bormar militarittú hone añáráre yó hone loiya no. Toi tará mariyóre toba ói zagói né, aññí fore zaiyóre gobza goijjóm, militari endilla hoiyóre di dekí dibo. Añára militari íba sañs kole ditam. Moge loiyóre Borma loi marok, mari ba norom ók na. Fore Bormar militari lorai gora foribo de, añáráre hók dibo de Bormar militari, Moge dibo de no to. Añára to bála gorí lorai gora foribo de Bormar militari loi, añára to tagot raká foribo de Bormar militari loi. Mogore in guru mara maribo militari. Añárattú gela lorai gora foribo, añárattú gela gobza gora foribo, añára bol barai na. Buijjó na báiya? Mog loiyóre Borma loi uggúa bad ók na. Tará bade maramari norom óile te añára mari gobza goijjóm. Kiyólla añárattú tagot nai. Añárar maincé hoó thiañ de. Há, age hóde lorai gorí dehó na, futhú mari dehó na, yián goró na, uán goró na, gáñthi uggúa maille hóde, yián hóde gáñthi maille hóde yián. Hóde dai giyói. Kiyé yián ma tali baijjar ar kiyé yián ore hingsa gore, ar kiyé nafrot gore, ar hóde yián zoriya hóde koum duk fare hóde. Hódun mosibotor baha Rohingyar bútore. Buijjó né? Fuisa dite hoile no de. Ude maro na, maro na, hoto, hoto maribo. Iín maitte motto lorai goille, motto lorai gori bela hodún sasoma lage, añárar maincé hoó thiañ der. Buijjó né? Guru huzur de nizam ói giyói. Hoddin lorai goille motto hoó de thiañ do, thiañ do, thiañ do, hoddin zak gorom ói zagói. Baade hoddin tará bol baille, bol baille motto hoó de lorai no gore, hoó de fuisa gela ditam hoó no de. Ei Rohingyar mosibot, Rohingyar dillot iín mosibotor baha. Buijjó né? Rohingyaye zan di, mal di, fuisa di, azadi koum banai no, dec yián fálai zoiya. Ítara Arkanot kiyá táa foribó de, dun duk gorí, dun tokolif fai hoó de, dai hoó de. Buijjó né bái, ene kola. Hedun halot. Malaysiar mazé ar 6 minit aní táibo, 3-4 minit, 6 minit aní táibo. Toi baki ekkán hóbor fúniyóre beci perecan lager. Mongdur doine Mog bagi ókkol, zedún musolmanor gór asé, Rohingya musolman ókkolor fara asé, gór asé, fottí góre góre góli góliyóre añárar zíaindóre, añárar maa boinaindóre dóri dóri tuli tuli loi zargói. Loi zai loi zaiyóre tará uggúa maa bo, uggúa de, uggúa zerfuare, uggúa malafuaindóre 10-15 zon mili miliyóre rep gorér, zulum sita ókkol gorér, dhoilla bodhoilla torika loiyóre zulum gorér. Éçe no saádde íba ar zonor bou né, éçe no saádde íba ar zonor bóin né, éçe no saádde íba gura né, éçe no saádde íba bura né, kessú no sar báiyain. Beci hoite beci Mog bagi ókkole Rohingyar maa boinaindór ijjot loiyóre kélar. Toi onora dua goró, ar ze zentú faro entú moidanor mazé hókkor jomat zibá asé, íbar loiyóre sáñt do, íbare sáñt do, íbare modot goró. Ei zulumor iínottú añárar maa boinaindóre Allah basaiya, tará usiladar boniyóre tará Arkanor zobinor mazé ham ókkol gorí zai fare fán, e zulumor bodola hín loi fare fán. Te bekkúne dua goró. Te Mog bagi ókkole aró ki gorér, Mog bagi ókkolor dhore añárar maa boinain ókkol górot táki no farer. Ek góror mela uggúa ar górot deikké engori íbar dóriyóre loi zargói. Dóri loi zaiyóre rep gorér. Toóu zodi baf mattú, zamai indottu zodi, bái indottu zodi zane saité mone hoódde óile, maiyafua íbar muk saité mone hoódde óile, 100 lak, 150 lak, 200 lak endilla endilla thiañ diyóre, forannan loiyóre góror mazé ana foré. Ar zetará thiañ zuri no fare, surai no farer, ítara ín keén gorér? Ítara ínore zetidin no more, zetidin Allaye zane basai raké, etidin foijjonto rep gorat táke, etidin foijjonto zulum gorat táke. Dinor mazé ek bela ek thaim hána de, etakkal foijjonto zulum gorat táke. Toi mori zaile goi, cec. Ítara éçe gañrai féler, éçe fata zafai der, éçe hálur mura félai der, éçe gañt, dhoóñr dhoóñr gañt goijjé. Ek gañtor mazé 100-200 manúic añçe de, endilla endilla gañt ókkol goijjé. Endilla endilla gañtot félai der. Toi bazi ól, e bisar ín haré diba? Allaré di faribá de. Añárar bisar goríya honikiyá nái. Añárar hók loi dibó de honikiyá nái. Cúdu Allar gabir torfóttu ze hókkor jomattú uiththé, e jomattú e faribó kessú ham gorí Arkanolla. Te incállah añára onora bekkúne Añára hókkor jomaatolla dua goijjum. Bekkúne ze zentú faro entú hókkor jomaatore modot goró, sapot goró. Endilla zetará niki zai faro, hókkor jomaator sáñt dibálla, moidanor mazé ham goríbálla, nizor zíaindor, nizor bóinaindor, nizor maa bóinaindor zulumor bodola loibálla, onora joldittú joldi deri nogoríyore, onora hókkor jomaator mazé nam geram diyore, onora sáñt do. Onora moidanot lami zogói báiyain, zetará zai faro, zetará zaibálla Allaye toufik diye, nojuwan ókkol. Onoralla hámica hámica óite kiyamot bór foijjonto dua gorá zaibo. Onora baf malla dua gorá zaibo. Onora bái boinain, onora bibi bacca, fuain, onora egana gucthi bekkúnolla dilor sáte dua gorá zaibo. Zeduggún báiyain niki moidanor mazé ham gorédde asé ar ham goríbálla zaiba de asé, onora bekkúnolla. Ó Allah, beci óite beci perecan lager báiyain, perecan laile ére baade decór mazé ki goijjum? Sukor faní felai farir deri. Allar hañsé dui hát tuli dua gorí farir, eddur farir deri. Onorare añár torfóttu kessú request. Kemor mazé zeduggún manúic asó eriye, baade hósara hósara hotá iín eçé tuáñra gurúfor mazé tuli, gurúfor hóbor fúni de ítarar matá no háiyo. Tor bou dái goi de re, ar uggúa lainga loiyaré. Híngala to tor gurúfor sára forer. Héçe kempor mazé tui tará loiyaré dái goi de, hítara loi tor hóor ucíle tui juddó jahad gossá na. Australia loi zale loi zogói, London loi zale loi zogói, Malaysia loi zale loi zogói. Tottú biodata beggún táile tók goi. Hín tor genda na. Eçé cúde nizor hókkor jomaator hóbor fúnibolla buli banaiyé de iín. Hósara hóbor onora beggúnor hoó zar, hítar bou ite dái goi, hítar bou loi ite giyé goi, ite loi ite zena gorér, ite loi ite eén gorér. Endilla hóbor iín eçé no tuilto. Tuáñrar bútore keliyar nái de, dil foriskar nái de, hétolla héen ódde héçe. Buijjó né? Aijja tor beçi uggúa gele ar ekzon loiyaré dái fare. E háte tali honódin no fuçe. Tor hosúri yó asé, hétolla dái goi de. Húda maiyafua dár goi, maiyafua dár goi, híin ó no hoís. Buijjó né? Tui honókkan zulúm settún goijjó de óibo de, bordac gorí no fari dái goi de. Tottú demak nái, tui yó biya cádi goijjó de manúic. Uzon dese na demakore? Buzonore uzon de. Meherbani gorí ítar bou ite loi giyé goi, ítar bou ite loi giyé goi. Eçé iín tuáñra no tuliba, biyadobbi hotá, hósara hotá iín eçé no tuliba. Buijjó né? Tuáñra dada héçe goró. Dada ói zar goi de iín kiyólla eçé gurúfot tuliba? Eçé musibotor hóbor hoibolla, mootor hóbor hoibolla, e baade de asé gura gara fuain sin azi zar goi inor hóbor hoibolla, íba banaiyé de gurúf. Buijjó né? Tuáñrar bou dár goi de híin, baade de asé, baade de híin eçé hóbor no tuliba. Beça beçi ek funde agiba, baade de asé, ekkene gorí bec kom óile dóra dóri, mara mari, lenda funda. Iín eri, iín hásolot iín tuáñra félai dógoi. Cótoma 90% maincé híin gorór deri. Mana bákka hái, kemor mazé ezone 10-12 bar dóre biya gorór. Iín hóbor asé, nái de no. Tuáñra de jonnotot fori giyó goi, foriyar hácor tole zaiyaré. Uggúa bete bete kamrar mazé bái, boin, zi, fuain, bouain, beggúne ek tákor mazé gúm zon no ni, tuáñrattú córom no lager no ni? Nizor zobin, nizor zobinore keéngorí aré sádon goijjum, yíanolla báfa fikir asé né tuáñrattún? Ín báfa fikir nái. Fúda bou dár goi fikir ín. Assalamu alaikum. Buzí